Welcome to the Leading Sight News. Ingdengner Cap Ningkhan Sekame Pi Biblical Baptist Church Fellowship Atumpen Pemanpon. Lakhain ko the truck Dorbaguri constituency ke parlo ke damtang ni phai truck pen cheng ponsi ni phai ner cap ni thom aparman dolamara malasi pathu aklamalong Ningkhan Sekame Pemanpon. Lapen bangsa me long athipi ke anpon lake pinon lapen ang tumaphan ng pidaji Bible kang thir look ang deng pi truck ang so thong cap ner ke balong pensi anpon. May sek jumisen arna malam ke thana tum lake singing tea president BBC FKA Adverson Qatar General Secretary BBC KA Bapin de Burma Tripura pen lapen James Lugun ITS teacher alang ni tumbang klipen si bangsa me jitik jumisen pen arna malam thanpon lapen pinangan arna malam aphan ki kroya tum mate akaprek mondulia tum pen stame bangsa mai long chitong dun pusi ada kachitong ara tumpen chithanpon apan bangsa me ka puchun vek ji aphan pinang an nang chirap nang chito dun tumdo puta arang tumpen keru pipon Dorabogri pen Moses torang nang kelo aberta the Leading Sight News. To aprang si pinindang chetong don mithang aporo chephang no penang letum media korte atum nak kewang pe ni tung nang humri pot nang letum phan semet ninga klong pen churo pilo le pen limen la ke Peterson Crow dak malasi sarthe crow ronga sariglo la se pini nilitum dak ningkan segamai pi maneni tum BBCF karbiang longpen nilitum BBCF ningkan segamai pi nilitum Arko exclusive BG pulo bonta kapini ne school atum exam hen ten basona penajok der cholo la sinon mars siklo tarik throk sini tum chenglo la pen pini tarik ner kep anarni lo pen kijur arni anlo la sinili tum dak jasamet nili tum amegi bi athepi lage nili tum ke long bute ke pimemu la so athepi sinili tum en ponlo mane arnam aphan ki pi paprang nangji an si arnam sili tum phanang piji la si dak bible long li tum long ke tok la poan lo je ki pi aparte ke long aparte ki pimemu pusini tum athepi en ponsi pini tum long so mei do ponlo la sila bang so mei pini narusuni ne tum muning we aporanta dojilang la pen pena ban sini tum mang so mei pen chekak pe meji la bang so mai la bang so penter pen chenglok pinangan adila londo kami la haya lon ki pi ke chume pen chego anton nai tu mi tha monduli pen se ke pador mama te ho baha pen se ke pador mama te mani nang chirap do la bang ke nilitum monduli pen ta sirung do adon pen sinitum ka sirung suri kep ka sirung do la pen la parta la nilitum BBC bang kang nilitum ong elang no namat ke nilitum prai monduling ko ne dolo la monduling ko e tumta aning kang sampen aning vening do penang cherap dun lapen ke dag local inut bahini korte tumta ningkang sampen nang pidun la hai pen sini tum mang so me ke cheng nili tum ke kunani sarkar pen putagali pa kunane government pen aphan la putagali ni tum ke la nil tum monduli sike chirung la pen ke la BBC bang kang monduli tum anang cherap nang cheto dun la pen dag local kadogo we arna aphan krora batum an nang cherap nang cheto dun pen jok sin tum sa me ke bithe aluhi nani pen ke bang sondo aluhi nilitum phaphe aluhi ke nilitum phata phaphe la pen ke nilitum da nilikhi ga we pen joy ne lo
แต่สินี่ตุมอาลูฮีke phapheแต่ตะดักเตบกเตรดอลลาร์มาเป็นหาลังทักกันดิพลูโซอันนั้นดอนอารองตินบาอมอนดุลิตินพันพาสตอร์ดอนพันมุเตจุนีริเป็นพาอาร์นามันนองไปเทรับนังปุสิ speaker mata na mang than ake lo pe bang bang do ma o dak arna malam ke than ke inu to bang ke dak nili tum BBC ba president reverend singing ti lapen ke reverend edwardson kathar lapen ke inu james logun alang le ke seminary teacher lapen ke tripura pen inu rekorte nang chetong dundo alang limen la ke bipin debo borma alang le ke tripura pen sinang chetong dun la sepin ya me la so bipin debo borma pen jokse arna malam wanji Nilemen ke harthang sing teron nili ke labang so bhalong yuda president ar pusi khidun bom pini tu dak we to video pada medicine sama se sama ke bang abangke labang so ho bahala we to monduli ko chi tong pon la pena pada nano khabar ma ke bang to ni almu khai pan bati tong pon la kha ating na chorolo nili tum non it an lo ingdeng isi pencheng sinon ingdeng nel kep anang le tang lo sinili tum monduli la an ka chitong okali nitum monduli ke thom kena akasik sak pena joksi nang chitong along le lo kisu posona akasik sak ke dokok pena joksi monduli ke thom bang chitong along le do non ni tum long nang chitong dun la ke monduli krip ho an ke ni tum an chitong long lo sini tum kedam tang Friday ani pen cheng ponsi pini ke angdung kitilo pinian ke Sunday lo asi armu bang ke do nilitum 300 plus lo asi pini bang asap o armu ong chat son sini tum da che thek thulong lo te bok te rai tum asame choro lo la puson kaching room thek nang che tong non thek ardi nang chi pi don thek Pasal lang tum hasame akiro pilo si nali tum India hoi tum hasame akiro pitu parlo pini por dang ni tum long nang ka humri pasimen tum akiro pila ani kan bang pen si halo ma pining si nili tum aning kan wang tala poson talon pon si pinengan ke ingdeng ner kep an ke chok lo nili tum ante na tum la dak tolomara matre dak ma si lo pining sila ma akong Afrika din kada so dak ki bandol pineng det la pugrelo la dak Malaysia along bangke kedamtang 2017 aning kan same dak Bible class la posona program deng pon lo 2017 aning kan nale tum la kopia admission tum nili tum ke Bible Baptist kalang